Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára zedún Rohingya báiyain ókkol asó, ar zedún refugee Malaysiar mazé asó, beggúnoré cúkuriya. Toi mahe Romzanul Al Mubarakor dinor mazé, macor mazé, aziya 6 tarík Marcor 2025or mazé uggúa meeting óiye, meeting ibá óilde, meeting ibá ya UNSDG meeting hoódde ibá fottí bosóre ebbar ebbar goré. Toi ibá óilde high political and high policy r uore report reduce goré de United Nation or mazé. Toi meeting ibár mazé on behalf refugee, on behalf añáre invite goijjíl. Toi ibár mazé añí zedún refugee r problem ókkol facing gorér eçé, refugee zedún mamala ókkol asé, inor uore añí highlight goijjí de asé, sófata, sófata highlight goijjí de eçé. Añárar refugee ókkolor zedún mamala ókkol, problem ókkol soler eçé. Dec ziyánor mazé añí hotá hoói, dec ziyánor mazé meeting uiththí, dec yíanor mazé uiththí. Ar ehón currently Bormar mazé ki soledde, añárar Rohingyar uore, baade oinno koumor uore. Toi ehón muddo military edde, Arakan Army añárar Rohingyare mari féledde, zulum goredde, endilla rape goredde maiyafuain ókkolore, ar gór bari zolai di félaiyé de. Inor uore yó highlight goijjí, ar óilde ki hoódde, ziín eçé añárar uore naforoti soler, naforoti gorer, inor uore yó highlight gora giyé. Toi incállah, ude añárar Rohingya zatolla buli no, zedún refugee asé, zehón refugee beggúnor on behalf zehón añáre invite goijjé, añáttu hár uggúa refugee, 50cán decor refugee eçé Malaysiat asé, beggúnor on behalf añáttu hotá hoó goijjé. Te beggúnor eçé refugee r mamala ókkol hoilla soledde, hoilla no soledde, ar añárar refugee ókkolore dóra fara gorer, ar asylum seeker zará refugee bonibálla buli, endilla 5 bosór, 6 bosór, 10 bosór wait goijjé, aijjó forzonto UN r card no fa, UN r register no fa. Te inor uore yó añáttu highlight gora giyé, sófata ziín añí eçé endorse di, inor mazé beggín hár ekkán A to Z forzonto añárar mamala zedún soler, inor beggúnor uore añí highlight goijjí. Highlight gorí baade fúdde ítara zibá organizer asé, organizer email or mazé añí meeting ot zaibar age foóñsai di. Te ítara participate zedún óiye, tarar email or mazé inore forward goijjé, baade screen deháiye de eçé yó añára ziín endorse di, recommendation añárar torfóttu, Meherumor torfóttu refugee r mamalar uore recommendation ziín asé, beggín añí highlight goijjí. Toi highlight goijjí de eçé añáttu eçé góror mazé, añár office or mazé printer or ink furai giyé hísafe clear gorí tuli nili no añí printer or mazé, eddok eddok leká uçí aiccé. Toi tarare añí ziín PDF file ziín añí email or mazé di, inor mazé full detail li asé. Toi foila sátor mazé óilde front page óilde ibá. Toi ibá óilde front page. Toi eçé añárar mamala ókkol beggín highlight goijjí de eçé bútore. Toi baki 2 lombor page óilde in. Toi 2 lombor page óilde in mamala. 3 lombor page óilde, 3 lombor page óilde ibá. Toi onora zará fori fare foriba, fori no fariba de tará fori no faribo. Toi eçé hár ekkán issue añí tuli dóijji. Toi eçé 4 lombor page óilde ibá. Toi eçé step step beggín leká giyé. Añárar problem ókkol, refugee r problem, asylum seeker problem ókkol beggín eçé leká giyé. Toi inor uore añí 20 minit forzonto speech di. Toi video goillé yó organizer goijjé, añára gorí no fari kiyólla añí nize baze speech di hísafe añára eçé group loi di iya goijjí, endorse goijjí, group loi di abar group group loi di iya gora giyé, hon kiyór problem, ki problem, hon group or ki problem soledde inor uore. Toi ibá óilde yián last. Toi inor uore beggín añí hoi fari zeddúr añárar koume añáre information diyé, eddúror mazé añí zeddúr hoi faijjí, eddúror mazé añí inore documentary banai di. Ziín añí note gorí raikki, añárar koume añáre live or mazé hoódde asé, bout dilla issue ókkol, baade endilla añáre personally phone or uore, WhatsApp or uore diyé de asé. Toi añárar koume ehón ham goittó no der, ham gorí no farer, baade hamot gelé dórer, noóile hamottú Yunus sorkar loi nilai di féler. Toi government e zehón majikan ókkolore, endilla employer ókkolore action lor, toi yíanolla buli bout majikan ókkole, bout hamor giris ókkole refugee ókkolore hamottú bair gorí di félaiyé asé, endilla bicéc refugee ottu ham nai de asé. Eçé bútore prai 50,000or uore óibo Rohingya aijja forzonto UNHCR card no fa, éilla kiyóttu 7 bosór, 8 bosór ódde asé. Toi eçe mani aró kiyólla eto bosór forzonto UN card no fa, óile yíanore añáttu thrang gorí buzá foijjé, tará zehón question goijjé añáre. Eto bosór kiyólla manúic uggúa ze UNHCR mazé appointment no fa, register no fa, toi yíanore añí tarar policy kiyólla buli no fa de, hon system ore refugee kiyólla bicéc Rohingyattu zehón education hom, toi ítara ze system or uore refugee re register goríbolla system diye, system ibar mazé ítara goilleyó, time or uore ítarattú fún azi zagói, fún noóile dhaite loféle, toi fún gile ítarattú nombor ín azi zagói, toi nombor azi gile ítara abar communication goríbolla, nombor zodi telefón táile telefón nombor no faile UNHCR e time or uore communication gorí no fare, ar communication gorí fare de nombor to time or uore UNHCR e mostly re éilla contact gorí aiyé de nái. Ar UNHCR e ze nombor hodún diye, ín or mazé 24 gonta busy dahá, bout zone bout daháttu fún mare de asé. Toi time or uore asylum seeker ókkole mani fún or honó ekkán zuab no fa de asé, éilla honó ekkán email dile email or mazé zuab no de, auto reply gore. Toi yíanolla buli refugee ókkol mani éilla undocumented, unregistered uore facing gorédde asé. Toi ér bútore ehón Malaysiar mazé dóradóri zehón beci soler, beci éilla asylum seeker dóra hádde asé, detain goijjé de asé, tarare mani immigration or detention center mazé foóñsaiyé asé. Toi bazu bar UNHCR card asé de tarare on the spot eri dóre asé, ar bazu kiyóre 14 din bade eri dóre asé, UNHCR loi eri immigration e check gorí bade tarár document yían sóiyi né no sóiyi sai bade eri dóre asé. Ar hodún case loi dóre de tarare mani éilla business gorér, business mazé lot faiyé, noóile éilla mazé taralla case kúle de asé. Toi bout dilla refugee ódde asylum seeker e bout dilla mamala uore facing gorédde asé. Toi ín ore hoilla goille añára zodi Malaysiar mazé, Malaysiar dec yíanore zodi añárattu zodi support gora forile, Malaysiar economy zodi tula forer hoile, toi refugee re opportunity diya foribo. Ek lombor refugee re legally ham goríbolla éilla ekkán opportunity diya foribo. Toi refugee re éilla refugee to time or uore levy baya gora forileyó, éilla refugee hísabe zeddúr levy baya gora fore heddúr. Refugee zodi levy baya goille zodi government e zodi ekkán legal document dile yían loi zodi ítara ham goille, ítara beçi fuain salamot tákibo, ítara yó safety, security, and ítara time or uore ítara ham gorí, legal uore ham gorí faribo. Toi tarar family ar duk no faibo. Toi yían añárar torfóttu recommendation diya giyé. Ar zará UNHCR card no fa de ítarare age zeéilla UNHCR or office or mazé muúntu bus ókkol dito, post bus ókkol dito, éilla bazi ki fax maitto, éilla email dito, ítarare ín saiyóre zodi ítara zodi UNHCR ttu sailé ítarare call gorí di, mani appointment di fare, ítarare éilla cúzuk gorí diya foribo, tará zoldi ttu zoldi zeto ítara UNHCR mazé check faibálla buli, éilla UNHCR mazé register faibálla buli, UNHCR ttu yían abar new gorí di, éilla opportunity diya foribo, éilla uggwá option diya foribo, ziyánor mazé refugee, asylum seeker zará UNHCR lla buli entezar gorédde, 5 bosór, 8 bosór, 10 bosór, ítara hom time or bútore ítara appointment faibálla yían UNHCR ttu mouka gorí diya foribo. Toi ar human trafficking or mazé victim óiye ítarare éilla maiyafuain ókkol éilla detention camp ot asé, fuain ókkol detention camp asé. Toi Malaysia óilde maiyafuainor kanun sign goijjé, gurafuainor kanun sign goijjé. Toi ínore mani hámaha Malaysia ttu ínore protection dibálla buli, ínore hefazoti dibálla, ínore legally tái faribálla éilla option dibálla buli Malaysia ttu yían zimma bone. Toi ze decor ók goi, maiyafuain morotfuain ínore Malaysia ye ze decot añára así, e decor hámaha ítarattú ítarare protection dibálla buli right asé, ítara kiyólla kanun ínore duwa kanun sign goijjé. Tar uggwá añára advice dir mani refugee zibá uggwá kanun asé faille íba Malaysia re sign goríbálla, ar refugee zetún fúnto nizor decot otóba negara country, third country zai no fare, etún fúnto refugee re mani eçé tákito dibálla, mani tarare ham horos gorí faribálla, ar fonná fori faribálla, éilla biya cádi ó de ínore legal hísabe eçé biya cádi kanun mozin gorí faribálla. Toi ínor uore añárattu beggín hoó giyé, ar fuainnore éilla student zará Rohingyar fuain ókkol asé, ítarare basically normal formal fonná fori faribálla cúzuk gorí dibálla. Toi yíanor uore highlight gora giyé, sófot mazé lekíre eçé main main point ín beggín leká giyé. Toi aijjar meeting ibá óilde, aijjar meeting óilde July masor mazé abar ibáre reduce goribo, reduce gori bade June or 14 tarikor mazé ne 24 tarikor mazé ibá United Nation or mazé ar uggwá meeting óibo de, ibár mazé Malaysia report submit goribo. Ere bútore añára zará civil society organization ókkol zará attendant óiye meeting ibár mazé, tará zar ze tarfóttu ziyán view diye, view yían uore ítara research, recycle gorí di, ziyánore ítarattú impose gora foribó, ziyánor uore ítarattú main ziyán insánor right, basic right ziyán asé, yían uore ítara mostly focus goríbo, first priority di di yíanore ítara report or mazé lekíbo. Ar zodi añára ze meeting zibá óiye ba report mozin zodi kiyólla civil society yó eilla United Nation mazé report submit gore, government hoóde state ókkolottú yó submit gore. Toi dunuwa zodi uggúa no óile, toi Malaysia zibá submit gorí fare, government ottu zibá submit gorí fare, deny goríbo. Toi ítalla deny no fán Malaysiar government or report ibá, ítalla aijja Malaysiar mazé zedún civil society organization asé, registered NGO ókkol, beggúnore daki re háttu honna migrant worker or eilla losam ókkol legal ham gorí de ítarar ki problem ókkol asé, inore mane reduce goríballa buli eilla hoó giyé, eilla aró oinno oinno, eilla asylum seeker, refugee and women, children, fuain óite, maiyafuain óite, baade aró oinno oinno hamor gurar mazé problem ókkol asé, baade medical, mane refugee ókkol, asylum seeker ókkol, eilla hospital or mazé beci bill ókkol báiya gora forer, baade ar zarattu refugee UNHCR card nai, ítara government hospital or mazé treatment gorí no fare, ítara gile treatment gorí ítarare accept no gore. Toi as a human being, uggúa insán óite hámaha urgently honóggua manúicottú dangerous biyaram óiye, dangerous noóile accident óiye, hámaha ítar document tók no tók ítare hámaha age first priority ítare hospital mazé gosí ítare treatment goranor yían ekkán zorurot. Toi e bafe añárattu ziyán hoó foré yían beggín bout dilla issue re, sófatar mazé bout dilla issue ókkol leká giyé añárare Arkanor mazé ehón forzonto military government, military zalem, illegal government e baade oinno oinno Arkanor zobinor mazé eilla armed rebel group asé re ítara añárare koumore aijja forzonto zulum gorí aiyér de. Toi ageyó añárare zulum goijjé de, ítarar torfóttu zulum goráiye añárare. Toi iín ziín ehón practically ór, iín uore highlight gorá giyé. Toi hagos zará fori fare, ítara óite fare, añí Facebook ot tuillum, ar oinno social media mazé tuillum, hodún social media mazé beggín tuli no faijjum. Kiyólla edin eçe example Twitter mazé sairgán bel di fare de. Eilla LinkedIn mazé sairgán. Toi Facebook mazé bec di fare, eilla attachment. Toi TikTok ot di fare. Zedin mone hoó edin di fare, video banaile. Toi yíanolla buli añí tuáñrare bout zone fusálot de, Zahur bái, aijja meeting giyé de, dahá zar ki ki hoiyó añáralla, ki ki highlight goijjó. Toi ítalla onorare video banai di. Hotá yíanore onorare message foóñsai de. Toi fottí bosór zibá uggúa Malaysiar mazé meeting ó, UN SDG meeting ibá, ibár full iya óilde Sustainable Development Goal buli hoó. Ibá fottí bosór fottí decór mazé goré. Baade gorí baade ítara decór kanunor report ókkol ítara kabba kula mazé zibá kabba Human Rights Council mazé, UN Human Rights Council mazé zibá report submit goré, ibár mazé ítarattu fottí bosór submit gorá foré. Toi íba sai baade UN óite, UN member state country óite high level 15 wán dec ziín UN Security Council or mazé asé, ítara ín report mazé saiyóre hon decór hoddúr, mani eilla ki hoó de financial support asé, eilla bout dilla support gorá de asé. Ere zodi mostly ze dec íne zodi kanun ziín, UDHR kanun ziín asé, mostly zodi majority zodi ítara follow goille ítarare mark de. Ziín decór mazé human right UDHR mazé violation goré ítarare mark homai féle, baki tarar uore oinno oinno sanction ókkol lagabo. Toi ítalla aziyar meeting ibár hotá óilde eddúr, toi beci lamba óile tuáñrattu fúnte musibot. Toi acá gorí zedún báiyaine video saiba, beggúne share goríba, hár uggúa báiyainor social media mazé. Toi zeto beggúne hoi fare, aziya meeting ibár mazé añára kiyór befare discuss goijjí de, kiyór befare añára hotá hoiyí de. Toi mostly de meeting ibá óilde hár ekkán issue r uore. Kiyólla ekkán dec sola de ere bout dilla policy r mazé, bout dilla policy re active gorá foré, bout dilla policy r mazé sola foré. Bout dilla toi ere añárare naforot gorí de, ora message iye se goríballa, iye te goríballa, eilla multimedia zibá ONG asé, íbare mani íbattú hár ekkán social media mazé naforoti soler de, ora message bon goríballa, ítarare action loiballa, eilla ere añár hotá ziyán social media mazé lockdown mazé óiye, yíanor uore añí justice, aijja fonto justice saiballa buli, kiyólla ekkán no óide ekkán mamala ekkán yíanor zoriya aijja fonto refugee re naforot gorer, naforot foida óiye. Toi yían hámaha government ottu public or hañsé declare gorí diya óiye, yían hodin fact diyan, hodin edit gorí di, hodún insanore naforot foida goríbolla buli, éilla enemy goríbolla buli, éilla goijjé de yián zani faribólla public, Malaysiar public óite, netizen óite, yián government-ottu responsibility bone, government-ottu accountability bone. Yián public-ore cánti dibolla, public-ore sóiyi gán zanai dibolla. Toi yián ore highlight goijjí. Toi aijja fúnto añárar uore, añárar Rohingyar uore, especially añár uore, éilla threatening, harassment, éilla gorédde asé, kiyólla, e fake news yiánor zoriya. Éilla añárar Rohingya yó aijja fúnto bazi kiyé, añárar Zahur báir zoriya añára éilla kenza gorí. Toi yián añára hoiyí, añárar nizor koume uddá añáre allegation yiánor zoriya naforot gorédde asé, añáre búl bafedde asé. Éilla migrant óite, bade oinno oinno refugee ókkol óite, añálla buli mani aijja Malaysiar maze refugee-r mamela yiánor uore, mani refugee ókkol bout dilla pressing gorédde yián, éilla refugee community ókkol hoódde asé, éilla zanadde asé. Toi yián kiyólla golti ekkán hóbor viral gorór zoriya edit gorí di, golti hóbor ekkán edit gorí di social media ma viral gorí di, yiánor zoriya aijja refugee-r uore naforoti foida óiye, éilla migrant worker-or uore naforoti foida óiye, éilla civil society organization óite community based organization beggúnore naforot gorér. Toi yiánor añí mostly welcome gorí highlight goijjí. Toi acá gorí onora añár hotá eddúr buzí faijjó buli acá gorí beggúne. Toi meherbani beggúne video wa last, foila start óile last fóddo fúniba. Toi Allah iya zeilla tuáñralla buli refugee ókkololla muúntu tíyai di, éilla uggwá high level ókkolor meeting ma zai di, añárar issue-r uore highlight gorí faridde, yián Allah mouka diyé de yiánolla buli, age Allah cúkuriya zanaiba, baki añálla dua goríba, cámne yó añí onoralla buli, añárar refugee ókkololla buli, éilla Rohingya ókkololla, Rohingyar mamela ókkol solodde yiánor uore highlight gorí faribálla, Allah mouka dibálla, beggúne dua goríba. Toi añár hotá óile eddúr báiyain, añár hotár maze honó ekkán golti óile añáre maf gorí diyo, ar eçe añí hotá lekíle eçe beggín goli giyé goi, sófatar maze añí tuáñrare zodi hotá beggín buzái no didde ói tákile eçe, hodún hotá buzái faridde asé, hodún hotá buzái no faridde asé, kiyólla video lamba ói zaiboi. Toi yiánolla buli onorattú maf sai. Toi onora ziín opinion asé, ín beggín añí óde golai hagosor maze lekí. Toi ín hár uggwá participate, UN óite, government óite, éilla Nangenjare Wenje ottu aiccé, éilla Prime Minister department ottu aiccé, bade Minister department ottu, bout éilla department ottu manúic aiccé, bade UNDP nize baze usong goijjé ibare, United Nation Development ziba asé, ibaye nize baze government loi itara organize gorí iba goijjé. Toi yiánor maze Allah yiáre mouka yián diyére añára Rohingya, añára oinno oinno refugee ókkolor mamela uore facing gorédde, ere Rohingya oinno oinno koume hóraf kam gorí añára Rohingyar uore bazar, kiyólla UNHCR e honó ekkán ID maze Rohingya hoiyóre no leké, mani zator nam no lekón zoriya, beggúnore Rohingya hoiyóre dóri boi táke. Toi yiánolla buli UNHCR ttu cámne zodi documentary éilla produce gorá foredde óite tákile hámaha race and the religion or nam leká foribó, ar religion no lekíleo race hámaha bangsar nam leká foribó, zehetu hone bec maincé crime gorédde yián, hone golti gorédde yián, government edde e decor public e hoi faribó. Toi yián añár torfóttu eddúr fúnto zanai di. Toi acá gorí onora báiyain beggúne buzí faijjó. Toi Allah ye añárare iya dilla ham goríbolla mouka diyé, cámne yó mouka dibálla buli, cámne yó onorar dukkór halot ókkolore añára hár zagar maze highlight gorí faribán, mouka faibán, onora dua goríba. Toi añár hotá óile eddúr báiyain, hotá zodi goli gilé maf gorí diyo. Toi acá gorí onora añár hotá hoitó saidde eçe beggín goli giyé goi, añí tuáñrare eçe zedún lekí edún hotá añí beggín no buzáir. Toi hodún hotá direct eçe social media ma hoi faridde asé, ar hodún ziín hoile añárálla aró propaganda óibo, hotá éilla hotá hoi no faridde asé. Toi ín añí hagos fannar maze lekí de asé. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi meeting iba óilde Sustainable Develop Goal, UN SDG Malaysia. Toi acá gorí ei meeting ibat Allaye yar age yó uçáiye, ehóno Allaye e bosór uçáiye. Toi onora dua gorón zoriya ódde itara añáre invitation diye, invitation loire añí giyí. Toi añí giyíre añár research ore añí átot loi bade koumor safety, koumor uore problems ódde, añár uore zodi, añáre zodi attack goilleyó, añár uore honó musibot aileyó, tarfore añár koum basi faribó, añár koumor uore honó ekkán enzam ai, gorói zadde ín ore óite fare kissú homibo, ín highlight goille, toi government e kissú ín ore reduce goille, government e kissú reform goille, óite fare public or cámne zodi government or torfóttu honó ekkán announcement nilaile, e mamela ziín uore highlight goijjí, óite fare cámne añára refugee r uore, éilla migrant worker or uore, éilla ziín soler ín homi zaibo, yián ore añár uore risk aile goi, añáre attack goille goi, añár jan bole luksan óile goi, tarfore añí himmot gorí, tará invite goijjí, yián maze invitation añí accept gorí raikki. Toi añáttu zeddúr capacity asé, uggwá mehermot zimmadar hísafe, Añí as uggwá human right or ham organization hísabe community base, añáttu zeddúr zimma asé, eddúr zimma loiyóre añáttu zeddúr hoó foijjé, eddúr añí hoóiye, eddúr zeddúr highlight gorí, eddúr highlight goijjí. Toi acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salamat bir Bulam Ramzan. Toi acá gorí beggúne, ibá óilde faithfully month of Ramzan. Toi beggúne dua goríba, beggúne fañs wokto nomaz foriba, tarabi foriba, ar hár uggwá báiyaine kucíc goríba 30 ruza rakí faribán. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.